Thami, nqanqa, thotho, sithando senhliziyo yami, wena uthambisa umphefumulo wami. Anazi nokuba nibhala incwadi, nxhenso kanye nivume ndakucinga ngawe. Ntombi emhlotshazana, emathanga amahle, ngathaqatya ubisi nebhotolo. Andisathethi ke ngolo ncumo lwakho, luyayithambisa inhliziyo yami, luyibeka emafutheni. Yangathi ningaculwa kazulwa, ndithi Thixo ndithathe ndakucinga ngawe, ngoba konke kwasemhlabeni ngawe ndinakho. Thami, nqanqa, thotho, wena uthambisa nqelekileyo, kwade kwathambisa nqeleka nothonqo. Ndiyayazi bakhona bazamile futhi nethuba ubanikile, nowenze nabo izithembiso ngaphambilini abasekho, balahlekile, hleze babethe kungazi okanye ngenjongo babhatyazile. Elithambisa nqa libaphunyukile. Thixo niphile futhi mna ndiyamkela, kugqityiwe. Unenza indoda emadodeni ndade ndayibona nempumelelo. Ngokwenene ubomi ngaphandle kwakho bulukhuni, ngase ndichiphize. Ntombi engcwele ecwengekileyo, enesidima futhi ethobekileyo, enhlonipho-nde engangesibhakabhaka. Ndingumsebenzi wezandla zakho mna futhi ndiyavuma. Thami, nqanqa, thotho, wena uthambisa nqelekileyo, kwade kwakuthambisa nqeleka nothonqo.